Alhamdulillah, soma alhamdulillah ya rabbil alamin. Ne baw ne balmamuso. An nana se sigi ɲɔgɔn ka tɔɲɔli ma dɛ. Ne baw an ye ɲɔgɔn tɔɲɔ sigi la bi. An k'a lajɛ koyi, an k'a lajɛ. Wala an k'a lajɛ. Ala ye tɔɲɔli haramiya yɛrɛ ma. Waati mɔgɔ tɔɲɔ la tuzlam nafsin shay'a wala tujza'una illa ma kuntum ta'malun. Faman ya'mal mithqala dharra خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى en baw fitini kana jwa jugumana nyuma fitini kana jwa Allah wallahi abesara nyuma be ala bolo ni ya fenfe ke abeti sara la kana nyaga nyuma fitini na de a chaya de barka bodela kana jo nyuma fitini jugumana toy bidaha be tampon sigi duskunka onye nyogon tonyo bi de sigi ɲɔgɔn ma o sinamusomaw anw ma mun da ɲɔgɔn kan kan sinamusomaw anw ma mun da ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn den dabali ɲɔgɔn takiɲɛ ɲɔgɔn lebu ɲɔgɔn ka don ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn lebu ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ wala yaktabaduhum ala bad wala tajassasu anw ɲinɛna ni haya ninnu kɔ wallahi b'aw kɔni ma jigin kuranɛ kɔnɔ bi aw kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ wala tajassasu a kana ɲɔgɔn dɔgɔya ka don ɲɔgɔn ka so ka taa ɲɔgɔn lebu wala yaktabaduhum ala bad aw kana ɲɔgɔn kɔrɔfɔ kɔrɔfɔli de bɛ na ni juguya ni hasidiya ye ale de bɛ na ni sinaya kɛlɛ ye ka na ni kansinaya kɛlɛ ye ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na ne ba kana ni du kɛlɛ ye ka na ni quartier kɛlɛ ye ka na ni dugu kɛlɛ ye ka na ni diɲɛ kɛlɛ an bɛɛ b'a bonɛ kɔnɔ bi bɛɛ ma fa la bi kan kana ɲɔgɔn kɔrɔfɔ an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ ka waliden baara ka koli banbali bila la malaya muso jogo farafi muso jogo filɛ ka waliden baara ka mangoya cɛ ye ka cɛ n'a sinamuso tɛgɛ don sɛbɛnden na ka t'o don gakulu kɔnɔ tasuma bɛ mɛnɛ o kan don o don jabaru mɔgɔ bɛ tɔɲɔli la muso bɛ tɔɲɔli la ne baw ka dabali don a mana o fiyɛ kaba cɛ bɛ t'i kɛ muso ka k'o dasi tɔɲɔli ka waliden baara ne ba k'o don jala la kungo kɔnɔ tɔɲɔlikɛla ka waliden baara k'o siri kɔnɔ sen na k'i sinamuso dennin ka sa tunga fɛ ko ni kɔnɔ taara yɔrɔ yɔrɔ k'a ka taa ye den de bɛ nparan na den de bɛ carin na diɲɛ dugu bɛɛ la maa jugu ka sɔma baara ka waliden baara k'a don karo jukɔrɔ ka karo d'a kan k'a don kaburu la o dɔw kɛra du ye ka ban ka waliden baara k'o bila ɲɛgɛn na k'o mangoya sigi la ɲɛgɛn kɔnɔ ala k'a baara ne baw ne badenw k'a don gogow la k'a kɛ buguni tafɛw la ka cɛ da siri an ma mun tɔɲɔli kɛ ɲɔgɔn na bi ne baw ne badenw ala ma ɲinɛ jɔn kɔ dɛ jabaru an tɛ siran ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ wallahi a tɔɲɔlikɛla basi satɔ man ɲi wallahi ni ye mushriku salen dalen ni ma kafiri kana gɛlɛn dalen ye ala muminu ka siga olu ko a ka gɛlɛn kuma tɛ ni ne ma kojugukɛlaw an tɛ tuubi sa an ka bɔ sigi ɲɔgɔn tɔɲɔ la san 7 musonin filɛ so kɔnɔ ale nin bɛ cɛ nin ka so kɔnɔ cɛ da don ne gogoro la k'o don a bolo inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ala ko konte yafa jurumu min ma an ye ɲɔgɔn sɛgɛn bi ka ji wuli ka sɛgɛ k'o la ka t'o bɔ ɲɔgɔn kan ka tulu kalaman bile k'o bɔ ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dabolo tigɛ wallahi ne tourné min kɛ Kayi muso de y'a sinamuso dabila da k'o tigɛ ko ne ka taa lajɛ ne ko ne tɛ se minnu taara lajɛ u nana ko malimatu an bɔra fo yɔrɔ k'e dun ne yɛrɛ taara f'u ka dugu la wajulu la a don an tilalen ne ko ne tɛ se ne taara nin lajɛ n k'a ma ɲi dusukun ma ka muso dabolo bila da k'a kin k'a tigɛ k'a bu bila dugu ma wallahi dɛ k'u ye muso ta de ko na anw bɛ bɔ yen don o dugusajɛ ko muso fana kan ka bɔ yen docteur ko dawolo sara ka ban ko dawolo tɛ se ka kala da la k'u bɛ ka nana ye bamakɔ ka na woro bu de tigɛ ko k'o nɔrɔ a dabolo la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un tɔɲɔli la hawla wala quwwata illa muso anw tɛ sa dɛ ne ko anw tɛ taa kaburu kɔnɔ dɛ an tɛ da morgue la siga gɛlɛya dun saya siga gɛlɛya kaburu dali dun dibi kɔnɔ i kelen anw tɛ taa lahara dɛ anw tɛ taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ mizani ta yɔrɔ dɛ ne ko bataki di yɔrɔ dun so a to tigɛ yɔrɔ dun ne baw ne badenw wallahi ni miirila nin na i tɛ dabali don i cɛ kama ni miirila nin na i tɛ waliden tɔɲɔ sigi la hali kansinamaw ye ɲɔgɔn dabali bi ka fa wuli dɔw la
billahi ki kansinamuso baara dɔw nale tile 15 tɛ dafa u bɛ fini bila ka taa ko kansinamuso ka baara jugu wala an tɛ fanga di baara jugu ma n ka muso ye ɲɔgɔn tɔɲɔ bi ne baw ne badenw ni an balimamuso dɔ ye an balimamuso ni o de y'a to ni muso sabalila ka ɲi a ye furu kelen kɛ o furu fana kɛra tan n ka musow de a ka yafa ma ka cɛw cɛya sa wallahi ni dɔw bɛ sinamuso fɛ yen a y'a dɔn a bɛna taa walidenw fɛ yen tulubaga b'u bolo nɛgɛ dɔw b'u bolo u b'a kolonso ɲɔgɔn na miseli ni garima b'u bolo u bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ la u b'o sama ka bɔ ka cɛ cɛya sa pewu cɛ bɛ ko bɛɛ kɛ ka dɛsɛ ala i nakun n'o ma ɲɛnabɔ i bɛ taa a dɔw b'u furu sa u furu kɛnɛ a jukɔrɔla bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ ni cɛ k'a bɛ don i fɛ o bɛ suri kɔ komi orobinɛ règle de bɛ suri kɔ komi orobinɛ ne ko anw hakili tɛ saya la dɛ anw ma se ka ɲɔgɔn tɔɲɔ foyi kama fo diɲɛ min bɛ ba tile 2 wallahi ne baw i mɛn'i ka tɔɲɔli la i bɛ to a la don dɔ la a ye mun kɛ a bɔra furu fɔlɔ la a taara bɛn 2nan min ma o b'a fɔ ko ne ta ka jugu bɛɛ ta ye ka i yɛrɛ tɔɲɔ de a bɛ n'o de kɛ sisan kɛ ale nana dabali in kɛ de ni cɛ b'ale yɛrɛ fɛ a bɛ cɛ cɛya sa pour que k'o turu da sinamusonin kun ko cɛ ka se k'o bila ko parce que k'o ye dabali jugutigi ye a ye farafinmuso ka baara lajɛ dɛ ŋaniya jugutigi innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa wallahi ni ŋaniya juguyara a bɛ segin i yɛrɛ de ma a bɛ segin i ma dɛ ta tɛ bɔ sisi tɛ bɔ n'a taara kɔɲɔmuso fɛ yen alhamdulillah yɔrɔ bɛɛ kɔrɔ ye nka n'a nana ale fɛ yen ça ne va pas a bɛ sɔrɔ k'a fɔ a ɲɛɲini dɛ wallahi kabi ni dun ma deli ka k'i la kabi ne dir'i ma don min foyi m'i sɔrɔ kabi i ye muso furu i cogoya falenna a ɲɛɲini dɛ i muso kɔni ye dabali jugutigi de ye a ɲɛɲini k'a sɔrɔ wallahi ja yɛrɛ ka baara don ja taara baara de kɛ ko san janba ko dɔ de baara in k'a ye k'a don buteli kɔnɔ k'a d'a ma nɛgɛ dɔ bɛ yen n'a y'o don ɲɔgɔn na ka ban don min su cɛ tɛ kɛ cɛ ye tugun jabaru ja o nɛgɛ in fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ walimɔgɔw dasirilen b'o kɔnɔ dudenw dasirilen b'o kɔnɔ a ye juru minnu ta mɔgɔw bolo olu bɛɛ dasirilen b'o maliyɛnmuso anw bɛ se ka to tan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nunu de kɛlen ka misiri fa nunu de bɛ hiji taga la nunu de bɛ jaga bɔ la sa k'a ti bɔ saya mana kɛ u bɛ dagabana kule la an da la aw tɛ sabali wala yakhtarfuna minan nas i b'i dogo jɔn na wala yakhtarfuna min Allah yakhtarfuna minan nas wala yakhtarfuna min Allah wallahi b'i dogo jɔn na i tɛ dogo ala la subhanahu wa ta'ala miriki bɛ dogo jɔn de la yastaghfuna minan nas wala yastaghfuna min Allah dogo jɔn na dɛ nka wallahi tɛ dogo ala la masa jabaru i tɛ dogo ale la a ye farafinmuso ka baara lajɛ dɛ diɲɛ don o don a bɛ cɛ da la ko muso ye dabali jugutigi k'a sɔrɔ a yɛrɛ de kelen ka dabali don a bɛ fɛ k'o turu kɛ ka muso lata maliyɛnmuso farafinmuso diɲɛ muso labanw ja ala n'i tora ale kɔ denni ko ale bɛ wuli ka seli su fɛ cɛ n'o na cɛ b'a fɔ n kun tɛ cogo min bɛ ka kɛ ten dɛ kabi n y'i furu ma se ka se muso fɔlɔ ma dɛ ja tɔɲɔlikɛla bɛ k'a yɛrɛ tɔɲɔ aw ne baw cɛ ko kama k'i yɛrɛ tɔɲɔ nin t'o ye fo ala y'i to a ka masaya la subhanahu wa ta'ala cɛ ko de k'an ka nin ɲɛɲini parce que ale ɲɛ b'a la muso bɛ kasi su a bɛ kasi tile a bɛ ka ala wele ko ala y'a ne jɛya muso a ye kɛ sufɛ sela aw sigi ala dala sa aw ka fara jɔnw na a ka fara mɔgɔw la a ka ala kɛ kelen ye hɛrɛ b'o de la ne baw ale bɛ ka kasi ale ko ala ne jɛya ala bɛ n'a jɛya fo jɛya ko ɲuman ne baw mun nana kɛ cɛ de wulila don dɔ la ko bɛɛ k'i ka so k'ale bɛ bɛɛ ka so f'u ye kelen kelen a nana kɔɲɔmuso ka so f'u ye ko nin tɛ se ka kɛ gansan k'a dabali jugu bɛɛ fasɔn bɛ musow bolo ka so f'u ye ka so yɔrɔ bɛɛ la a ma foyi ye muso fɛ yen a bɔra ja muso y'a dɔn ko turu sera ale ma a ye buteli baara in labɔ a cɛ badenmuso min bɛ so kɔnɔ o denmuso de ka t'o wele ja y'a sɔrɔ cɛ balimamuso bɛ so kɔnɔ o tulo b'o la a bɛ k'a fɔ cɛ balimamuso denmuso ye ko n bɛna nin d'i ma k'i bɛ taa nin bara in dogo f'i ka fini cɛ la ko kan'a to ni ma jɔn si k'a ye dugukolo kan ja cɛ balimamuso tulo b'o la
ale ta do ko be shion kono na ngoni ala bana jona na bi malo de abenna ni sira bi malo annana du fabo deme fabi che deme innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wallahi ni ne ba to ma fo ngum so be jahannama kono munafiqin na fi ma tonyola abe ka munke da be ko deme fabi che deme yo laje ne ko ni jale ndi do abe rido ko abe fim be ko ta ka che deme che ma fo yo fo be woshi che ko ni ko be sege alama balma muso de boa kana de muso ma ko karsa be mani ala ye ko sira yo ma man no ibaye mu kalfaila akoko ma kay buteli do de dian ko ni ma jonshi kana ede ko ngabla ngam minuna kale ko kibse ka buteli ndia kako ka tse ka boyande kibeta jida la badala babu ka yo la ko meta buteli ndi mai ale fone buteli meleke finina kata buteli da wolo bama baye buteli da ele ko nege be buteli nkona ka bu haklima sebende umba kona ka bu haklima ale fona sna ka ko ke weliti ko karsa kip me ka feminini kanyayi o ya so a don tilima be fe muso fu kasa a tara kuma lasigi de karaba ko ka kuma lasigi ke ko chen kelenga ale tonyo kalo joli bi ko fo ka kuma lasigi ke o kuma lasigi e wuladai la ran sara mana seli 600 balma ke de fana nana buteli mine wa so balma kabila u be wele ku ka ta kuma lasigi la ale fana ko ala muso ma nga duwa u jabi de sina muso ni be kashimina ala de la konje ala tarajiya jama de la koyi che fana buteli de mine balma muso bulu ka ben sutura au beni dia kana fo ka dia de on mena tap mala sigide la ni ala e ma malo jiye kono wa tonyoli kololo fle mori bagata kololo fle ma tonyo kololo wallahi ne baw ne badiu a perni mba ko mala sigi a kontani mba jabe na malo mi ni jiye ma bulu ta kumbe dukuluka utawu sigi ate doda doka holoko halaka yora ma tonyola nunda kacha holoko halaka koloko to kalakata abeka bedo nyona bebe kalame alaka na maloko alaka na sutura berfini bwanka nkoi akla kuma na yoro mi ches na kabuteli bo fini nati fa suko berere muso sigile ata do buteli bo amiu ko slame jama ko ala de be jonje ya ko bien kala nyini na senda le bien kala kan ko bien kala beye asna ka butili dele ka semende ni negeto ko wa ni ne ba fe social ni ne ba bulu abe fe ka walde mfusa wa au fe ka juba la obe da sur l'infle nege kono o ya so jama yere la ko min ka juba la mato hake don ne ba o ne ba de on ala birifini farala sutura birifini bede wulila sama tonyona bebe kaneni ala eko kebe don mangoya tonyoli kela tonyoli sarafle jien kono woni gieta ilahara wallahi hali bi muso fla ku machine la doyale taknyene muso nana takne wa jumani tuku be wulila 600 ko fa ku ka jusara gudaw ba gogo la kaba negato nakaba siru tigera ne bo ka so ka ta kata fe mbe tige ko ya nu ka tige ko ya ira doni badola ka ko ko bolo mi ni seben ko abulo ko ni ye san jan sebenundi islamé musa on jogo de flé selila o jogo surtout akela o jogo de flé ne bo ni de islamé ya ani islamé be mi aina almuttaqun ala nyasanya jombe mi ambe dakadi aina almuttaqun jombe nasra ala nyasane baw dokapma ala nyisranya jombe me ona to sayyidna umar ko ni ala ko ayna almuttaqun kibe mo wuli to de kilin kilati ko non ka wula musranyo tonyoli kala jugula tonyoli kala jugu ka barala je la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim musoddo ya lensi le fle sokono bia mashulule abarka bani anashile na fulomi kumbabula betiena akuma shkoni yem deni yere bia hine de bedwila wa tonyoli sarafle de kibe do tonyo ko dado mana ala mungila muso ay ke choufe selaide sigi nyogo ya la me kan nyogon tonyo balma la me kan nyogon tonyo ka wali juta ko ka to la hala ka juta ka do bazin richi la ka juta
to do dumuni na ko sete chede o bem se ka famu ala kira fatura kam aka fini tono madalento atiko mi warkop me ala kira la mana war mi so aba beni ka ba asara ka so atara malubore kele juruta aka fini be tono madala yahudi akefi sallallahu alaihi wasallam jute haramiye muna Allah subhanahu wa ta'ala ju aya ahaya sebe ko ne kono parce que ni ata ka sebe ninge nga wallahi nyuma yabe nyana ka baginya kono bi kadama kashi ke kasi Muhammad ya fama ka judo na fo abe nyeji do be do soro o sara do be ta fie ko yoro ja ko ngole kuna ka de ka to la harala to nyoli kela wallahi ubi se koma fana ko kon shere be bako ibe na do be na dama kashi kila karsa setene nta do menda umbalo chugomi ibe wali minanta ka dati guma ala ne mami be ni nyedo kuma mai wallahi islam nga botonyoli la ibe wali minanta ka duma o joli joli ne mami resoro akira alanyana mo te kuma be fo ka wali minanta ka dikibu jigitugu ube tana ye wallahi ute songa warsara halu ta duma fie ibe yera lebua et de be commencer ko o sara doni et de be commencer ki golo fara ko sara kato bi kana mau kana tatikaila jabaru est-ce que mo vraiment na sima bi se ka nyuma yake walla ka chakalo kelembi musoro be kana wele malmatu mami ne deselendo me fe ikali mo do yira na me minanta obolo ube ka minanta do bolo ka dia me ndairi me yina ngone baya fane manetese ne se mi ne ala chelala ne se ko kiye nga neti sika wali minanta ka de man ko ka fere ala be ala ni ku tigara shiye kele basani ku mana tige abe dinga da don koy wallahi ni ku tigara shiye kele be dinga da don shiye flash shiye saba nyuma be nyana kaba ima mo mana se mo nyuma ma bi ko ju hani be sa wallahi al ne kanke mo nyuma ta so mo ju ya tne to nyali kala jugu wa min ka jugu da rishi basan mobli basan fini basan hey jia wamal hayatu dunya illa mata'ul ko kan mo anga kan arda nyogo ande ka wali fere fonta koko to la hala ka wali fere fonta ne bo ne badeu ko do fini nyuma na kebe fade ndu kono ka kono ni ka dengunu mana se irishi wolonvla ne ra ko ni mai jia kan wallahi doni de be ki ku ibe lafia choko disa ni bejuru mobli beta jula so jubeta finu jubeta ala kira ko koni mo saraka jurutu ila ne bo kalite seli shuka abma fo sabaya ita selaka wani jigna kabu kono inni glone de beto sani duguche billahi tola fika jurunu num besa ka bikana hey akana kulonga ke wali hake ulade ne bawu adama de njugube mo se ko made juna chuko kacha hanna mandiye ka juruta walde njugu do be ma se ko ma ikele nga wali mina unta ko duma ubo war dunka tano jabaru masa angeni joli joli ke nye kono bi ka wali fenta ka juta ka wari tu iku wallahi ne ma fonati bolo ala ke ko koni juru era sarali setie ko Allah subhanahu wa ta'ala ba abesa do be ima Allah kira sallallahu alaihi wasallam abafa Allahumma inna a'udhubika min al-hammi wal hazan wa a'udhubika min al-ajzi wal kasal wa a'udhubika min al-bukhli wal jubni wa min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal kuni ni do chaya kuite sani juye jumi sali ko bi kono de wa jumi mata mo tonyo kama ka juta do ko vi ko je madame ka nyoron tonyo bi ero joli joli bon joli la France Amérique Espagne Italie jidugu be abeta bekilendo ka nyoron tonyo ni juyi wallahi mo dama mene wele mami pumaka ala ngone be ni nyedon ne be ni don ko jugu parce que ne ra tonyo ko dama min kenta hake don wallahi nga ko be sigi Allah subhanahu wa ta'ala ma ame ala deli ala kana shifa ni wali juruye kala deli ala ka boda kanye ala kan kishi tonyo lima ne bala kan kishi tonyo lima de ala ka seda ma ka wali juru sara ala ka seda ama Allah subhanahu wa ta'ala ka hinana ni min tay dabon kamaye ala ka o kana o ki se mo ala koi noto ni sara wallahi ala adamandi la de
adamandila bi adamandila shini ala kanje Allah subhanahu wa ta'ala ye wa mugo no banaka jurudo mugo nyumauna sababu la lahara jodo e bitan ni jurumuta kelenga na mugo kaminanta banako warsara bana mugo do blale nyama kaminanta ka dema ala kama wala mina mugo bolo ata ala jati ado tigima ala jati kama make nyuma ni dore nana no banako di o jigit kelimi kera de lahara de be wuli no jurumi ni ma dese bato sira mugo masako hinene ka war judo na mankene nimbena ngana malo ni o faso folo tare ya chie flana mi na lefle no tamanya bo lahara be jona jurumi lahara ala kankanda ne bo ne bada sabana yira kumtonyo Allah meshi dona yira kumtonyo na shoni dona nyeshi dona pantalon dona 25 fete la 30 fete la haramuduna yira kumtonyo na wallahi yira kumtonyo titeme ala kotaka ngode yira tonyo jiye kono ala mi tonyo de yira tonyo ma ko fola hasidi bensenkoni ma jugu abe kuma kele dabali jugu tigi yera kumtonyo la ne baw ma ye ala kelen ka kabako min da meshi dona ukambi samara batiku yo daga bo andala koyi morku kono ngi sigile ne beto be nani pensi bade ala do dona bi atese kabo ube nyetu fa fo nya bube bo kata fe fo joli be siri kabo do nyekse kono no do shoni tu fa bube wala kata ne ko mati sika nyeji kono muso ya nyela nini nte langolo blala ka wali chow fitne ala mfasadi kan shegi doto flila wolo vla wallahi kasange ki fambe bari langolo blala ka yala yara kun tonyola wallahi miri don la kon yetumu ka surafana pour di muna wane ebi ki farmi blende tumu ka surafana wallahi ne baw sa ma no ne ngotumu qualité de bena nyogo so hada madina dani tumu mi me nendo ba dana nendo ne kado yo beno dun kata tumu mi me aka haketo ka damine shimba la ka jigi fokumere kula jabaru o tumu fana ba dana tumu mi me nyekse worobe o tumu ba dana nudo be obe fatumu na tumu bo dun kaba ba kumulo zeme fana tumu ba dana ngotumu qualité de bena nyogo so jona ngoni yada ngoni mirala de ne bo wallahi jie de ndege be buila ebi sembo fari kolo nyuma bami ni be kamu ni be ka bo kenema wali chobe ka ye ikangala mi flefie na benatumu ka foke sinfon be ka benatumu qualité de du bolo ni sempetere tumu ba dana ne ba doni ba obeun ayu nyininga yo aba fo kama delika ni fana me ala kuma kuate islamé akono ko yi iba so ado de be mankun kelendo akan noto kuma kuate islamé akono imiri iki sutura doni islamé musoni pantalon islamé musoni jipu islamé musoni langolo blani meshini shoni jabaru masa nyeda de be kata susu ni nyeda susu ko yi ka nyeshi sanfela susu ko kaleni kate bo fosaya ngone bo neni do de pumana ni fana kirane bolo kabako yi ko jaja nyeshi de daleno ja ala kira ko sallallahu alaihi wasallam kau kana unyeshu di ko haramudu kuma te ka besani ka bwala ala samba keleni ko janga mamadu ka puma ilege seide wallahi bilibele ka puma jaja bilibele wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ja bilibele ka puma de noroye jaja le de beni nyedon yani jiye dokotoro kani febe anga bilibele ko kau kana unyeshidi jaja kungolo zemede ko protéger do de be kungolo zeme kono abe ka protéger ni nyeshindi ni nyeshidi de nyeshi wo munumbe ko microbe de be do fe katada kungolo zeme na o kungolo zeme ji de be toni muso kono ko de be na ni kono di mi juwe ja la hawla wala quwwata illa billah ne ba yanketi ke ja docteur de be kan déclarer 600 ko nyeshi de dalendo nyeshi yoromina ko jaja wo munumbe ko jaja nyeshi da kunye microbe do de be kungolo zeme kono de ko microbe kana do ko wa be sika do ni nyeshi wo dondi ni nyeshi di ko microbe inde be do nyeshi wo fe kata do kungolo zeme fe nete galon tike maiki katubi ko na kadanya nga tubi na kadanga tu wallahi fo ite chide mala seliko jako de be ta do kungolo zeme kono o de be ke jijugu ye ko toni muso kono muso be ka sa cancer sa to kotala ja jumu ja ala kota fle slame muso anganyele koy wallahi anganyele ala te kota fe
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنين لعلكم تفلحون أيو جيجا كتوبي لا لا بناهين إلى دي والله أكتوبي كتوبي جيليني جبارو كون ندي كامل كنيندو وفانا تادونا كوساني نتقولي ديني يويا نيسي غنانيندو melekeni yo ya nyeshi gana nendo wana nyeshi mina de ai fana sa ira civilisé nyeshi di doni ana ustazi nkoko deni to ni fitne kuma de la kalaro dongo dok makura bada amana minye ai nyeshi disa nyeshi labe ani pantalon be yege la abe kali jan chaîne la nyeshi de be di dongo do wallahi ko mi ko bu inde tara do nyeshi wo fe ka do deni ko lo zemena kono dimi de na deni mine kono dimi jugu ja cancerisera nyeshi digo kele mi ko abu doni dona min bi ki shi ka la duni ala ta hinete sama so malie fam fi muso klabe sara wallahi nyeshi dife ala kota fu ita ko fe billahi nyana ni tonyo li yera kun tonyo ni jahannam donte ka tonyo li ke fuki yera kun tonyo ha ka yera tonyo ni toye adoni ko fe ay bo meshi ay bo nyeshi gana yere de la mene ay nyeshi susu monon ta susu le do ay tubi ka sigi alama aka fora nyeshi gana ma mai wallahi fe nyumante alakate foi fo gansan ne baw ne badeum deni de na tola bana jugu de fleka deni minede uta docteur sola ka analyse ke ko cancer de fla kono na wa ko microbe do de be kulo la ko ji de be ka jin kono na ko bi ko du ndunte do foi fo fada ma de nyeshi ko wa ko pikiri do de be au be cancer pikiri don chimo wa chimo nta to don ko no makala sakabe sa ko fla o kakala obi akasa ko fa ko kala ne bi nyeshi di ngo shi de bila wallahi ko deni farbe yani la harasa ya che folo de ki sa nyana folo ngoni ale pikiri kere be ke mo ma yele madi parce que pikiri kere do la ne uye nyela ona na pikiri de taka ke deni na kono dimi ka se ka joya na sa ya che ibe doni de balo ere ibe don jambalo ko ka se ka tanta ka wakati ni ke jien kono wallahi ne baka shibe burun ka bwala ali shidin kili ata fargola ne be lamuta ki nye shidi mo shide bila ne ba ala ka kelete ku jona koi wanye shilime law ay sabali kaleni dala jugu wallahi musobi se ka nye ka so ni shite anga sa ala nye ashoni dala na nye shi dala na meshi dono yera kun tonyo la hey kani yera kun tonyo jurumu mandi ala ye koi langolo blalaw ka wali chew fitne amuso do de besa shuka sangele la shialendo na amuso do yi danga de unko atoro danga de muso manifitinu taru jo ateletiki ma ko 4 metres ka cha ko 3 ba umbo wata o kalasara wallahi na yela la fini be fara shuka sangele la shialendo na do yi ado mana sangwalu balmot siku kana fini bukana fini de beta du bula ka do sokola na be no ko foka sizo taka fini wala kata fini wala kato na do bude be wuli nyoron fe la hawla wala quwwata illa billah muso anga tubi ka sege alama tawbatan nasuha anga tubi koy ala ka tubi no gande ne awye ne baw ne badew yera kun tonyo ki deum bla marajugu yala wallahi marajugu tigiya نبا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة الله كوني بدوس لاملكي بكا دو كاني يرتونيو o monde muso nye jaraki la amu yella ngolon plani meshi dona yara kuntonyo na ne temena lahra kenaka wallahi ni kibe do aljanna la ala teson de mara jugu tigi ala ayo bo mara jugu yala mo munu be dema mara to jugu aya dabla yara kuntonyo do ne baw ne badew yara kuntonyo kono nana an nyeni darsu labe kala islamo bela jelema kuma chayate fitini min fora la ka barka dola insha Allah bi izni rahman ni ala wakati wera yira ana
amena temeni darsu werawe ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jenye ama fa rabbana taqabbal tawbatana Allahumma taqabbal tawbatana Allahumma taqabbal tawbatana Allahumma taqabbal salatana Allahumma taqabbal ruku'ana Allahumma taqabbal sujudana Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wa akhiril dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.